Assalamu alaikum. An badenw an bena kuma Shama'un Gazi ka kasɛti 6nan de kan. Wasunguruba muso y'i kanto Shama'un Gazi ma. A ko ginanjigisow be ale bolo a b'a di ginanw ma. O do kama dalila jɔlen filɛ ne badenw. Dalila fana ni be kan k'o lajɛ. Nka dalila ye faama ka kɛlɛɲɛmɔgɔ ka ciden de ye. Ko a ka se k'i madon Shama'un Gazi la ni k'a janfa. O do kama ne badenw, muso ni Shama'un Gazi taamana, wa dalila fana ni tugula o nɔfɛ ka taa o yɔrɔn dɔn. O do kama ne badenw, e ka muso taamatɔ filɛ, wa muso ni be yɔrɔ min na, dugu sunguruba bɛɛ lajɛlen be ale de ka mara kɔnɔ. Wa nin ye muso ni ka yɔrɔ ye ne badenw, alakotakow de be kɛ muso ni ka yɔrɔ la. Nka Shama'un Gazi a ye so ta, wa sigini filɛ nin ye a ka so kɔnɔna na ne badenw n'o ye ginanjigiso ye. O do kama Shama'un Gazi nana dayɛlɛkan mɛn a yɛrɛ kɔfɛ. N'i ye ale yɛrɛ ɲininka, muso min ye yɔrɔtigi ye o do, ja muso wɛrɛ do. Shama'un Gazi ko taa, ne mako tɛ foyi si de la so nin kɔnɔ yan. Muso y'i kanto, a ko n balimakɛ, fɛn min y'i senteliya i da teliya. A ko i be yɔrɔ min na, i be janfa dɔ de cɛma, janfa min barika ka bon. Shama'un Gazi y'i kanto, a ko cogoya di me janfa cɛma, wa e ye jɔn ye? Wa a be i n'a fɔ ne yɛrɛ ɲɛnɔ be e la ka daa kan n ka kɔɲɔkɛlo na n y'i ye jama na. Muso ko tiɲɛ do, i muso min ye kara nin ye a tun be baara kɛ ne de ye. Nka i be yɔrɔ min na ten i be janfa cɛma, sabu sɔrɔsiw be ayiwaso ni da la, o b'i ɲinina fan bɛɛ lajɛlen na. Wa ne ye kɔnɔnadiyabaga ye ka n'a f'i ye i be janfa dɔ de cɛma, wa n'i be se k'i yɛrɛ ɲini i yɛrɛ ɲini. Shama'una nana fenɛtiri filɛ ne badenw, a ɲɛ be jamana sɔrɔsiw la fan bɛɛ lajɛlen na. O do kama a ko muso ma, a ko munna i be kan ka nin kɛ? Muso ko tiɲɛ do, a ko ne kan ka nin kɛ ka daa ka karan n'o y'i muso ye, ladiriyaba tun be ne ni a cɛ, wa a ma ne janfa tile kelen. Ne badenw, o do kama e ka dalila lajɛ, a b'a kan ka kuma Shama'un Gazi fɛ ni bonya ani karama ye, walasa Shama'un Gazi k'a ka danaya da ale dalila kan. O do kama Shama'un Gazi ko, a ko i be nin kɛla ka la dalilu jumɛn ka o fɔ n ye? Muso y'i kanto, a ko dalilu tɛ koyi, ne be nin kɛla de k'a fɔ i ye walasa i kana to ni janfa na. Ka daa kan i nana muso min ka so kɔnɔ yan, wariba le dila muso nin ma ka se k'i ladon so nin kɔnɔ yan, walasa dugu mɔgɔw ka na i nɔfɛ ni ka tila k'i faga. Nka komi i dun i ye ne ka baaraden ka furucɛ de, o de kama ne teliyala ka na nin kɔnɔnadiya kuma f'i ye. O do kama ne badenw, o tola kumaɲɔgɔnya la, jama dɔtɔ filɛ nin ye, wa muso filɛ jama ɲɛfɛ. A ko wa Shama'una i be minɛ bi, a y'a minɛ. O do kama Shama'una y'i dalila bolo minɛ, wa a bolila, sabu Shama'una t'a dɔn k'a fɔ ko dalila fana ni be n'o ye janfa na. Wa Shama'un Gazi bolitɔ filɛ nin ye ne badenw. Dugu mɔgɔw wulila, a ye bɔ, a ye bɔ. Shama'un Gazi be an ka dugu kɔnɔ yan, min ka an denw n'an furucɛw faga, a n'an balimaw faga kungo kɔnɔ kɛlɛ la. Wa a be dugu kɔnɔ yan, an bena an ta juru sara a la. O do kama Shama'una y'i dogo ni dalila ye ne badenw. O banni kɔ o dogo le la, jama tɛmɛni, wa Shama'un Gazi bɔla. O do kama a ye jama filɛ, a y'a sɔrɔ mɔgɔw t'a la. Nka ale be a ma tila koyi ne badenw, ka daa ka Shama'un Gazi filɛ nin ye. A ko ne du be nin kɛ cogoya di, wa ne ka Alahu subhanahu wa taala yɛrɛ tɛ gundo sirila tuguni k'a di ne Shama'una ma. Wa ne bena nin kɛ cogoya di, ne kan ka mun de kɛ? Dalila ko tiɲɛ do, a ko so dɔ be ne bolo kungo kɔnɔna na i kulu sanfɛ, taa o so yɔrɔ la, wa sini min'i sɔrɔ yen. O do kama hali bi jama b'a nɔfɛ. Dalila ko i sena teliya, n'i sela kulu sanfɛ i bena n ka sodenni dɔ ye, wa i be n makɔnɔ sini n bena i nɔfɛ. Wa Shama'un Gazi bolila, wa dalila ye i yɛrɛ dogo ne badenw ka bɔ sɔrɔsiw ma. Nka dalila b'a kalama k'a fɔ ko sɔrɔsiw tɛna foyi kɛ ale la. O do kama ne badenw, e ka Shama'un Gazi lajɛ. A be boli yɔrɔ ɲini na,
ni dugu ni kɔnɔna na. O do kama ne badenw o b'a ɲinina fan bɛɛ dɔ to la karanga sanfɛ ne badenw ni ka Shama'un Gazi ye dugu ma min ne o bɛ sanfɛla la ale ko a bɛ yan ne ɲɛ b'a la a ye nafa ni fɛ a filɛ nin ye jama girinna tuguni Shama'un Gazi nɔfɛ wa a ye kɛlɛ daminɛ kula ye tuguni ne badenw o do kama Shama'un Gazi filɛ nin ye a bɛ kan ka juguw kɛlɛ o kuma na ni ka se ka a yɛrɛ nin la kisi o do kama e ka Shama'un Gazi lajɛ n y'a fɔ aw ye n ko Alahu subhanahu wa ta'ala tun ye kɛlɛ suguya bɛɛ lajɛlen yira Shama'un Gazi la wa a filɛ nin ye a bɛ kan ka kɛlɛ kɛ a ko a b'i ɲɛsin kɔrɔn ma a y'a sɔrɔ jama bɛ yen a bolila a bɛ nana tilebiyan fan fɛ ne badenw o tilebiyan fan a nana sɔrɔ tuguni jama bɛ yen o do kama Shama'un Gazi lajɛ ne badenw jama kɛla k'a koli ni dugu ni kɔnɔna na wa o y'o ka karanga datugu ne badenw o ye karanga datugu min kɛ o ye kalankisɛ jɔ Shama'un Gazi la ni k'a bɔ n'a ye wa kalankisɛ fila ye Shama'un Gazi sɔrɔ ne badenw o do kama jama yɛrɛ filɛ o bɛ siranna ka gɛrɛ Shama'un Gazi la a ye kalankisɛ minɛ a y'a kari ne badenw ni k'a tɔ to a yɛrɛ sogobu la o do kama Shama'un Gazi filɛ n'a girinna jama bɛ giri ka taa kɔfɛ Shama'un Gazi taa yɔrɔ wɛrɛ t'a la a ye Alahu subhanahu wa ta'ala deri ni yɔrɔ na yan a ko Ala a ko ile tɔgɔ de ye ko Ala wa e de ye masaganige ye n b'i deri a k'i ka ciden laban bonya kosɔn i ka fanga di ne Shama'un Gazi ma fanga min ni mako b'a la ni yɔrɔ na yan ka se ka e Alahu subhanahu wa ta'ala ka diina dɛmɛ wa ne o fanga de ma sɔrɔ i ka nabi ɲuman n'o y'i ka ciden ye wa a nin bɛ to ni yɔrɔ na yan Ala n b'i deri a kɛ Muhamadu bonya kama sallallahu alaihi wasallam Alahu subhanahu wa ta'ala ye fanga jigi o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na k'a don Shama'un na jama jɔnnen bɛ o bɛ kan k'a filɛ wa a filɛ nin ye a bɛ kan ka pɔrɔti belebele min bɛ karanga la a filɛ a b'a karila cogoya min na ne badenw ko n bɔtɔ filɛ nin ye n'o ye pɔrɔti belebele nin ye Shama'un Gazi filɛ jama bɛɛ lajɛlen kabakoya la n'o ye dugumɔgɔ ye a kɛ ni filɛ nin ye a bɛ kan ka pɔrɔti belebele nin o kuma na a kelen y'a kari k'a ɲu a kunna ne badenw a filɛ nin ye a y'a pɔrɔti belebele nin a y'a da a yɛrɛ kɔ la ne badenw sabu n'a ma da a kɔ la mɔgɔw bɛna to karanga sanfɛ ni ka tila k'a bɔ ni kalankisɛ ye o de kama a filɛ nin ye a bɛ taama na a ko n tigi Ala a ko n b'i barika da i ye ka fanga min di yan sisan Muhamadu bonya kama sallallahu alaihi wasallam n'a ye kira laban ye i kana ne Shama'un Gazi to juguw bolo o do kama ne badenw Shama'un Gazi tilala dugumɔgɔw la ten wa a nani yɛlɛ kulu sanfɛ dalila ye yɔrɔ min yira Shama'un Gazi la a nani jɔ kulu sanfɛ wa a ye dugu filɛ ne badenw n'o ye Falastini dugu ye o do kama ne badenw e ka Shama'un Gazi lajɛ a y'i tɛgɛ wuli a ye Ala barika da ni ka sɔrɔ ka wuli k'i jɔ a sen fila kan nka nin bɛɛ n'a ta kalankisɛ fila turula Shama'un Gazi la koyi wa dugu nana gɛ dalila dola so wotoro dɔ kɔnɔ ka na kulu sanfɛla la ne badenw a seni kulu sanfɛ wa a ye Shama'un Gazi benni ye sabu kalankisɛ da o baga o yɛlɛla Shama'un la ni k'a kiringara k'a bɔ ka ben dalila sɔrɔla sisan ni ka Shama'un ta ka n'a ka o kuma na sotɔgɔ kɔnɔ a ye sodenni min kuma fɔ Shama'un Gazi ɲɛna ni ka sɔrɔ sisan k'a ka joliw fila kɛ min ye kalankisɛ da ye nka Shama'un bɛ sukola a yɛrɛ furumuso de la ten ne badenw min ye karan ye a bɛ kan ka karan de tɔgɔ fɔ k'a dani to ale yɛrɛ fɛ karan de siginin bɛ ale kunna ja dalila lo o do kama ne badenw Shama'un ɲɛ yɛlɛla min kɛ a ko a b'i giri k'i wuli dalila ko i da sabu joli ni a da ka jugu kosɛbɛ a to n ka fura ɲɛnɛmaw k'a la walasa i n'i yɛrɛ sɔrɔ yanni dugu ka gɛ o do kama dugu masaden jɛla ne badenw wa dalila nana don min kɛ a y'a sɔrɔ Shama'un wulila k'i sigi ni Alahu subhanahu wa ta'ala ka dɛmɛ ye
o do kama dalila ko i wulila wa a ko n wulila a ko baasi t'i la wa Shama'una ko baasi si tɛ yen o kuma na o do kama dalila a ko a ye Shama'una filɛ ne badenw a ko i ka joli dakun ka jugu kosɛbɛ ne y'a furakɛ o do kama ne badenw Shama'una y'i kanto dalila ma a ko maa tɛna nin kɛ f'i b'a sɔrɔ a tigi laɲini dɔ b'a tigi la n balimamuso ele ye ne tanga ka bɔ juguw ma ni ka tila ka ne ka jolidaw fila kɛ i ye nin kɛ ka da dalu jumɛn kan sabu ne Shama'una b'a dɔn k'i m'a kɛ gwanzan o do kama Shama'una ye dalila filɛ min kɛ n'a ye nin kuma nin fɔ dalila ko tiɲɛ do a ko ne ye nin kɛ o kuma na karanta bonya de kama n'o y'i muso ye ka da ka i muso a tun bɛ ne fɛ o kuma na Shama'una ko i tɔgɔ ye di o b'i wele di a sɔrɔla sisan ko ale tɔgɔ ye dalila Shama'una ko dalila n b'i barika da i ye ka min kɛ n ye a mɔgɔ man ca o do kama ne badenw ali bi o kuma na Shama'una taamana ka na a bamuso nɔfɛ ba ko a fɔla ne ye ko ile sala Shama'una ko ne ma sa koyi ala ka dɛmɛ nana ne ma o do kama a bamuso y'a sigi ni ka taa dumuni dɔ labɛn Shama'un Gazi ye o do kama Shama'un Gazi ko a bamuso ma a ko n nana ka na dugawu de ɲini i fɛ ma i ka dugawu kɛ n ye ka da kan bɛ yɔrɔ min na bi Bani Israila bɛɛ lajɛlen ka miiriya bɛ ne Shama'una Gazi de kan ala ye n kɛ kira ye ka n kɛ nabi ɲuman ye a ba ko ne bɛna dugawu k'i ye Shama'un Gazi ko ala ye sariya min di ne ma ko n kana dulɔ min wa ne delila ka dulɔ kɛ n da ala ko n kana maga su la wa n magala su la ne m'a dɔn ni ala subhanahu wa ta'ala tɛna ne jalaki o kan a bamuso ko n ka dugawu b'i ye wa Shama'una Gazi ko wa dugawu kɛ n ye sabu n bɛna wuli ali bi ka diina dɛmɛ musokɔrɔba ko a ko bamuso jumɛn bɛ yen n'o tɛ dugawu kɛ a den wa ne ka dugawu b'i ye o do kama ne badenw ali bi faama bɛ kan ka na ɲɔ bɔsi Bani Israilakaw la min ye Abraniyaw ye o do kama o filɛ nin ye o nana ka na u ka ɲɔw minɛ wa muso dɔ y'i kanto Shama'un Gazi ma a ko n balimakɛ anw bɛɛ jigi t'u danin bɛ e ka ko e bɛna se ka anw dɛmɛ ja e tɛ foyi ye wa muso y'i kɔdon Shama'una na o do kama ne badenw e ka Shama'un Gazi lajɛ nin ye aw badenkɛ ye imam a walawala Buwake dugu kɔnɔ ka Shama'una Gazi ka kasɛti 6nan lakali aw ye o do kama e ka Shama'una lajɛ ne badenw wa Bani Israilakaw sɔrɔla sisan ni ka bamuruw ɲini ko ni Shama'una tɛna taa kɛlɛ kɛ k'olugu dɛmɛ wa olugu yɛrɛ bɛna wuli ka t'o ka kɛlɛ kɛ o kuma na faama fɛ ka da kan n'olugu ma wuli ali bi olugu ka ɲɔ de bɛ minɛna faama bolo wa faama bɛ kan ka olugu tɔɲɔ wa olugu ka dɔ kɛ dɔ ye n'o ma kɛ ten o kuma na a bɛ laban ka kɛ baara ye olugu bolo o tɛna se ka o ka denbaya labalo ne badenw wa Bani Israilakaw filɛ nin ye o ko hali n'an tɛ bamuru ta cogo dɔn nka an bɛna an ɲɛsin o kuma na kɛlɛ kan sisan o do kama ne badɔ Shama'una filɛ wa min bɛna bɔ nin na n bɛn'o lakali aw ye kasɛti 7nan na wasalamun aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.